Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бонмӕ бӕстонӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой Алагиры дӕр. Сӕйраг парчы ацыд концертон программӕ, сабитӕ архайдтой алыхуызон конкурсты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон Алагиры бацӕттӕ кодтой цымыдисаг бӕрӕгбон. Сӕйраг парчы адӕмӕй къухбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Стырӕй-чысылӕй ӕппӕты дӕр фӕндыд йӕхи бахъӕлдзӕг кӕнын, алыхуызон ерысты бацархайын. Алагиры районы фӕсивӕды комитеты минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй ам раздӕрау ӕрӕвӕрдтой спортивон гӕрзтӕ. Алагиры богӕлттӕ чи хуыздӕр ӕмӕ чи арӕхстджындӕрыл архайгӕйӕ сӕхи армрестлингы фӕлвӕрдтой. Фенӕн дзы уыд, шашкӕтӕй хъазтыл ӕнувыд чи уыд, ахӕмты дӕр. Адӕмы зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый мадзаларазджытӕн уыд тынг ӕхсызгон. Абон бӕрӕгбон у, фӕсивӕды бӕрӕгбон, сывӕллӕтты бӕрӕгбон ӕмӕ Алагиры скодтам мӕнӕ бӕрӕгбон, стыр бӕрӕгбон. Администрацийы районы управленийы культуры ӕмӕ комитет по делам молодежи дӕр, Центр социализации молодежи дӕр сӕвӕрдта мӕнӕ ам спортивон мероприятитӕ, армспорт, шашкӕтӕ, нардытӕ, шахмӕттӕ. Ӕмӕ нӕ куыд уынут, афтӕ фӕсивӕд ӕнтыстджынӕй архайынц. Фӕстӕ нӕ баззадысты культурӕйы кусджытӕ дӕр. Абайты Галинӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй Алагиры цӕрджытӕ ацы бӕрӕгбонмӕ тынг зӕрдиагӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Уый зонгӕйӕ, культурӕйы минӕвӕрттӕ бӕрӕгбонмӕ тынг биноныгӕй бацӕттӕ кӕнынц. Дзыллӕйы размӕ рахӕссынц сӕ хуыздӕр кӕфтытӕ, рӕсугъддӕр зарджытӕ, афтӕмӕй адӕмы зӕрдӕты сӕвзӕрын кӕнынц алыхуызон ирд ӕнкъарӕнтӕ. Алагиры кӕддӕриддӕр ацы бӕрӕгбон вӕййы тынг кадджын. Цы хицауад фӕкӕсынц молодежы организацитӕ, уӕдӕ нӕхи управлени культуры, уыдон та фыццаджыдӕр алы хатт дӕр скӕнынц диссаджы бӕрӕгбон. Канд кафт ӕмӕ зардӕй нӕ уыд бӕркадджын бӕрӕгбон, алырдыгӕй дзы фенӕн уыд адджинӕгтимӕ тӕрхӕджытӕ, хъазӕн батутты алы хуызтӕ ӕмӕ ӕндӕр ирхӕфсӕн бынӕттӕ. Уӕдӕ конкурс Рисунок на асфальте-йы фӕлгӕты та сабитӕ сӕ цымыдисаг нывтӕй саив кодтой Алагиры сӕйраг фӕлладуадзӕн парк. Ам иу уысммӕ дӕр не рынцад аниматорты куыст. Уыдон дӕр хъӕлдзӕг кодтой бӕрӕгбоны сӕйраг архайджыты, сывӕллӕтты. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.